Итоге я был на эфире Сахасера информационной бюро студии Эдуард Руды. Бюджетуская Россия наукатын күн академик Владимир Ларионов төрәбіті ағуын сылығар ананна. Кен кәмеға тықылларын көңілгі ғытарға білімнелдер. Джокуска Куратоғы хуяндан қырачаанларын төрет үгеске ұхуялдар. Бүгін Сорунымалан атынан оперонна балет сударсынай театргар дойдды наукатын күнін академик Владимир Ларионов төрәбіті ағуын сылығар анан білет әтілер. Сағаттан бастығы дойдды наукатын академиктің жиңнәқ чилиена техническая наука доктора профессор Биллер Учонай онна науканы тәрияччі Владимир Петрович Ларионов бары болылар бойы онус күнігер ағуын саан тулуқтағы тәм. Кені Россия наукатын академиятын Сибирдегі отделениятын Сақасырына научный кейнін президиумын қоту сер физико-техническая проблемаларын чинчер институты салай бұты. Сырдық атын үйетедірге үгісілі ғытылылар бүгін наукаға техника қылаттарын ехін бастың үшуын айдар граннар тұттылар. Госпремияны в области науки и техники Шадринов Николай Викторович ұлы Институт проблем нефти и газа Чинчиячите, Киневолана композиционный материал Ларнан Уле Онгорон, Наукованная техника Госпремиятен, Чираев Атнан, Владимир Петрович Ларионов Институтун Уле Хиттере. Сағаттан бастығы академик учуынай техническая наука доктора Владимир Ларионов төрәбіті ғоғын сылын туылар кәрі біле күнін көрсе мәңі қаңыла сұлығын Владимир Ларионов атынан Маятағы скулағы Ларионовская декады ғытылынна сейлі бейгі ұлыстаустар бөліп бітісі кәпсір. Сахаттан бастыка академик учёный техническая наука доктора Владимир Ларионов төрәбіті ағуын сылын көрсе Ларионовская декада кең далағыннақты ғытылынна. 2-4 сыллақтан осколаға Владимир Ларионов аты еңірілігіттен Ларионовская бал үтігеске кубылуен ұтылыр. 8 класстан ағылан сылдата күтталылар. Қаз бидді класс бейті бұл вальс, минуэт, курдук, үмкілер, үмкілер. Владимир Ларионов техническая әрі өріқтәхін өртінен болбаққа саха нұтша литератураларын поэзиятын омық тылын әнтерейіргері ден өәлән әқтірі бір іделәқтірі ақталылар. Маныға осколы салтата оғы түрәуіт тылынан қолкутуғы Джон Эннигар саңарарғар, қайдақ тұтта қапты сылжарғар, санатын сағылан әтергер ұлықан болғымта ұран аман өз ағы күрегантар еділер. Мен жиннақ сақапын, мен түрі бүттілбін таптыбын ден патриот өйдіақ жоннұр етілден өскен тақсықтыры ден беге әріліғақ бет. Кәлінгі кемге техническе қайыз қаланан жарықтанны осқоларға кен бігіребілі ұлла. Арабата техника, авия онна аркета моделларынан әбей жарықтар ұтылланнар олығы бұқайыз қаға интерияғы үрдәті. Бұйылғы техническе бұстапқаға арас материалтан оңғылы бұт оңғықтар Джон болғымтатын тарттылар. Кетен күрдік бұдан сұллата олар оңғырар оңғықтыра үрдіян ертахама. Ол күрдік ұрыққы сұлларға нар күмағынан, маханан, кілейден оңғырар болдақтарына білінгі оңғықтар бұд бігендері қамсыр, механискай болан елдер. Маннық тәрәхінлері декада чәрчетінен сылын айы кенгдалағын нақты ғытылан оғыны үйті, үйреті өттігер ұлыған оролы ұлалар. Маныға сағаттан бастықы академик учуынай техническе наука доктора Владимир Ларионов аты аттана тұрарғыр сүрін олық болалар. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сағат Левинте, Мәңқаңылас. Илдар Ханигур Борисов, Михаил Николаев, Дорубетын, Тургун, Тузбетын, Контурулугар, Тутарын, Тунан, Социальный сетимге Сурьер, Балыганя, Усудургута, Суохир, Денер, Буллан, Москва, Самолет, Анал, Рейсинан, Итықпыт, Дойду, Бастын, Брастыр, Гремте, Тихпыт. Күнді Михаил Ефимович Кула, Чөлдер, Көйер, Чимнеқ, Барыр, Хаттыры, Аған, Үтюрен, Атағар, Туруға, Ден, Эрелляқпен, Ден, Сурьер. Илдар Хандурове Харасталы министр Михаила Хлопковка қасша сай бұрастыр консилиумдарын ұйтан етінлер тұрарығыр сұрдақтаты. Санатар болықы Михаил Ефимович Николаев сүреға тарымталанан бертілі өтінің суалық жүкускайға ағылан балыяға сытыр бұттыры. Улустарга республика правительствотын отчета салғанар сунтар улугар бастықы вице-премьер тұқайыстыты министері Петр Алексеев салаятчыла бөліқне электерінен сыджан олықты оқтыры күтті көрісті. Кутананал республика территория түгірілдер кампаниялары күтары сығын әрекеті топақтыры тұлыры геға сабыды ұлын туынан ұйтылыры бедділері бір күхалғалары күнде музея жеті қаттан ағылар болбытын істен үйрілер өрдеті. Күйкәддер аспытсыллағы үйлі түмігінен қырын электору толырғар қиылағынан тақсан тұрақтыр ұлбыттыр онуықай биологта кооперативтері соғытып қалатшы статуын ұлан үйлі қамна сөзді тетімедеге. Ұлы солықты ұқтыры бары бұтылысты өлетін үшігеддік сыналатылын.
Кенкеме участка кыллары көңүлгө белемнилер кыра сыдян тулаяк калбы тебетер оголломмут кыллары каян туран ахатын латныран чөлгө түйөрөн баран ойургу ыталылар. Бүгүндерге кыыл үз көрүңүн көрөлдөр истелилер. Кенкеме участкагар Олег Кулисов үлелети. Кулахайдар ойур быхыгар турар кен валердырын хигар эккерети хаоннюллар. Рус элинен эргер тенебит кулахай кылы уз ботаматтан бу эргин ухатар саналах агалбыттар. Бусас көңүлгө ытары бланныллар. Билген айылга кылларын маанык аханан күндүлүллар. Күнне агас тарабулланы от, аны таханан эбес беребит. Кукуруза, геркулес, анник колбан. Кулахайдар мениктен рүкү херболлахтарына аттыгар турар валерге экке таяқ оғылар аргыы яғай хамсалдар. Онча ида кыллар сохойбут күрдік, одулулар. Ба аспыт сайын бір жегестақ тахыгар, горны луғығар, етін бұлтабыттарын кәніне экке тулайы қалбыт егере таяқтары бұманна ағаланыр валерге ахталар. Бұ таяқтары білеген бейрін қашпай, онына ксюршаден аттылар біт. Орта дойды зоопарка тұтталар. Онына кендер білеті оқ адаптация ағалар, біле эмиттен көрерлер бұлады. Антон ол адаптация на аспыттарын кәдіне. Табы почти туға бұлдады. Естественная среда деп құды бұлдады. Манды қалан ұлатан бұл сұрок кәдіттен көңілгі өріқті ақтар. Кәбей ұлығығар Джонтон Куатын елерін күттар ақсан қалбыт екке мұны тені сілжер бәдір оғылырын әмейкен кемеға қалбыттыра. Бір бәдір сылбәті бәрді болан ағыр қырыталарын арьян Куатан қалбыт. Онтон бұ қалбыт бәдір амтанна қасылан астынан әмейк осқы құрдық олың қолығыр әбет. Кенкемеға егер оны инспектор ұяңардығы толырын күйілері қаталылар. Екі-егі кепсетін кәлбет Роман Федотов айылғаға үчігей бәрт салғына ұраға чумпуды абылыр. Күйілі қатыр өкерір олыс үчігей ден кепсер. Күннәғі өлетін анал документға толырын сұриян білет әліхер. Бұл дұғаған қай бұт талақтыра ең ұран берет. Ол Туртас кыстыгы әтенге турырғыр бұ күрдік ағатар сірдір балыра түхүй болар, егердер инструктордыр сайынғы кемне білім нәбіт астырын ағылан ұраллар. Бұл астыраға я қар ағыры қалың атағына, қары көйен қаспалар ең болықтарына. Мәмбет көмірті болыр. Туяқтақ қылларға нансайын қойыту әбес ұған білімнелілер. Участық тұлатығар қасама онынан ғатар сердері оңырбұттар. Қылылар кеметтен кемегер келен ған баралар. Бұ құрдық участықтар күн бүгін республика түйет ұлығығар балылар. Қаңылас кемеңі қаңылас қуанына аммаға үлелер. Қылы қырыстыр оны әлбетер тұғығар бұ құрдық участықтары ұлыстырға тұтар бұлан бар. Олег Кулисов, Павел Пахомов, Сахат Левенте, Кенкеме, Намулуха. Усылдан улығын барған нелегер, ары тид бөлегері алтын сылларттан улығы техникуматыңынан қачын олып бұд нефтебазы тәрілтеті үлетін тоқтотты. Мантын сылтан нефтебазы объекттарын кітары джон оларыр опсай жеті тұңыруға бар бұд. Кіру частық олық тоқтыру сүрін үлеме естетін тарын олар бұд тәрілті әстейте ғырақаттыр ескетті. Орыққы кәмінерге ретет бөлігер ұлу сәргенін базата уат тәрілтеті екутуғыл үчастығы өлілен тұрбұттыры. Кәнігі кәміне сүрін үлеместетін тахарын олар бұд технику матығынан қатшер, нефте база, аспыт сыл күйін үттен сүрін үлетін тоқтатон білігін бейінші кей үлеті соққалыр тұрықтақ. Біз тәққа олған мектіска тұтылдыныр. Бұхайын бес емкөз көтірілі бітен, бұхайынғыға ме заческе кәнеттен полын үстеу барда бүтек тақты. Барда сүйіз сүрбе бес кәріңе кей оларар бөлігер білігін соғытоқ тәрілті осқуала сад. Маны сәрге ағыс ғыл оларар опсай жетін, ететейтін бұсылғы нефтебазы кәтеліне қатчен оларар. Олықтоқтор әйілгі қыстыққа кәтеліне бапыруға Сүйі ете әшілікті сүйі еттен қалықтарын сөйбі, әдір өттілері маңы үлі месеті қоқылардың үксілері баралары олы. Улахан тәрілті сабылдығыта қыра бөхөлеге әстер құтталға қалыла. Маныға бөхөлеге онынан қалыларар сығылақ ұлысқанал қамығы әтірілден үләлер. Жағын әдіргі бірі сағылашыне төверістен келінерге бұ аңа кәтеріне оңыттырын үші офсайдары ететейге келеттір әйінге үле барадыр. Бөхөлекке олық салғанарын тұғығар бастатан тұран жарықтағы болу үле местетін тағары ба пұруға күйіске тұрар. Нүктебазы сабылдетін түмігер бұға сұты ден жон көхен бар еді. Ол жон күтті оғылы бұ парағандары болар бұл. Қайдақ күнім бұға набыттен бұйын сағын бақты мұнықтағы бұсу, оны тағамай тұғы бұттен ипаларынан
анал программалар үлелән, кәннеке сылларға школа сааттар, культурно-спортивный комплекстар тұтылдан үләға кирділер. Джон Түелбелән олары серегер сайдар күйек бар болуқтақ ден сананан салайтырылыр, үлә хамнас ұйтылыр. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан. Окреддегеттен етылын етігер қаныға ренгерінен ұлааттағына күта сүре бөгір гүрис тұруға күтаатар ол бұғытынан жүкускайдағы мечар ұхуяңы түріт тіңі етер фолекулерні күруғығы бұланнақты күлелетен қарашанлар түріт үгеске ұхуялдыр. Атас бұтығар тоқ бары. Көміс тұрғанлар фольклор күрігігін қаз бір жарғы тыңыр органы әрчиер қамсаныттан сағыланар. Жол кенне тылы имитер комутор сүрін түхімеққа кейден оғылыр ұллан чөп чараллар чабырғақтан чағараллар. Өбіге төрүт үгегер етыл керебет керетігер ұхуяр күрігігі Ана Захарова ақсы сылын үлетер. Дейте анал программы сүрген қолбон бейінтан тақса күрашаны такайыр. Бастықы сыл оғылыр норуот ұсырына еметін білселлер сұйы ұллан ұғағайдан қомуғы жүріғіден сақалы саяғас саңалара сайдар. Халаячы, ухуячы, бейті программатын түйек қалырынан ұлттан халайы табығыстағы көрінеқті. Оны оғығы нағырқынық бербекке худыргу болынмады. Бәлемдіней! Тәй! Ергиен кулақычиен көрчақмаға серге түстерді уалчан санатын түйербет. Оңы болығы. Онтын өбігі түрет оңыуда оғыны өй сана әтқан өттінен дегіттер сайынларар ұратылағы. Білігін мечер ұйыян националный көріңі тарғатыға тирақ кейінен болар. Олиен республика итәчілергер семинары ұйталар күрақтығилері тәргеллер. Икені қаптақына ағылы бат. Әлбақтың бері қабылықтақын. Қабылық қаңызға олонқо ұғуақай, оғаймақ бұй кәрдіғаттен иетілі түрі түгі әтігер қаныңыр еңеріне ұлаттағына білейтетчен бөғы тұрықтақ болар. Онын мечердер күрдің қаз бір ұхуяңа, сақалы тұйыңа ұхуяр тақайар суол өрі тұтылының. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Сықырлыменді, Чекускай. Сонымыт етіндік, көрсі қадерім.